Om Swastiastu. Titiang Dewa Ayu Tika Pradewi saking kelas 8 D jagi ngwacén puisi sané mamurda Sang Siah Kélangan Somah antuk I Gedé Nala Antara. Sang Siah Punyah sada hobah kélangan somah. Karungah-rungah kesah uli jumah ulian jengah. Congah sing nawang kekucah matingah ampah di carang tibah rénggah. Kampid kebah panganggo bungah makenyah ngatirah sing nyak kalah. Mamanah pangkah mada I Siap Srawah mabulu samah. Pasang malegah, kulit kakah, ngarajah matulayah lebihan amah. Gancah onyah ngedig tangkah sing dadi tebah. Peluh ngecah ngojah masumpah ulah masuang engkah. Nangah nungadah pongah tan bendah subatah ngutah. Sangkaning titah sinah pejah tulah katemah. Om Santi, Santi, Santi.